I was a ghost, I was alone. 두어진 기석에 given the throne, I didn't know how to believe I was the queen that I'm meant to be. I lived two lives, tried to pick both sides, but I couldn't find my own place. Caught a bad child, cause I got too wild, but now that's how I'm getting paid. Could I see on stage? I'm done hiding now, I'm shining like I'm born to be. We dreaming hard, we came so far, now I believe. We're going up, it's our moment. You know the kind that we're going. Gonna be golden. Up with our voices. Going to get us wanted. Gonna be golden. Done hiding now, I'm shining like I'm born to be. Our time, no fears, no lies, it's who we're born to be. Waited so long to break these walls down, to wake up and feel like me. Put these patterns all in the past now, and finally live like the girl they all see. No more hiding, now be shining like I'm born to be. 'Cause we are hunters, voices strong enough to believe. We're going up, it's our moment. You know the game that we're going. Gonna be golden. Up with our voices. Going to get us wanted. Gonna be golden. I'm done hiding now, I'm shining like I'm born to be. Our time, no fears, no lies, that's who we're born to be. You know we're gonna be golden. We're gonna be glowing like every melody. You know that it's our time, no fears, no lies, that's who we're born to be. Иначе, дечки, го ви спомнавме таму дека е дел Наш каде дел? што е измислен, тоа е наш дел, иначе. Ние го смислиме, иначе се прашувате зашто јас сега го знаеме, бидејќи ние у школа имавме, ќе имаме една као, како се вика? Приредба на привлечењето ќе играме и ние требаше да учиме и ние со наша другарка, се не знам дали сме да ви кажам, од школа. да ќе му играме на џуџу. И Голден ја учевме цела. Да, и на џуџу ќе му играме. Да, бидејќи знаете дека џуџу е прваче, жал ми е што не можевме видео за прваче да објавиме, а толку сакавме, но немаме време. И да, затоа јас идеја само ја знаем кореографијата, а теа сакаше да научи, затоа научивме. Така е. Уште не научивме. Мислам как ти треба и втор пат. Бај! Бај, дечки, се гледаме на парт 2. Peace out! И дечки, на парт 2 се гледаме. Peace out!